walau ala ghairi serta jamaah. Nyan contoh sabab jih hai hana jamaah watée awai. Walaupun geutanyoe nyang bukan i'adah nyan adalah ka faidati fardin. Nyan nyoe ho rupa. Wa ka faidati fardin au naqlin liyaqdiyaha fihi. Au yudan pun peureulée atau sunat nyang hana ikasat nyan seseorang akan beuteulatnya nyan sembahyang nyang luput di dalamnya watée nyan, atau dimudawamah nyang laén. Ati qauluhu au yudawama alaihi ala liyaq dibaca yudawimu alaihi. Apabila seumayang nyang seurang akan seumayang nyang luput di lam watée nyang meukruh, dan beukeukalan nyang seseorang di ateuehnya, seumayang nyang luput daripada hana kasat, niscaya